beam yang blink ya. Ini blink, nanti coba kita lihat dulu. Ya, LED beamnya blink seperti ini. Coba nanti akan kita bongkar, kita cari, kita perbaiki, mudah-mudahan masih bisa. Ini pakai bensin. Nah, ini penampakannya ya, seperti ini. Nanti kita akan ambil.
ada lemnya ini buat nutupin lubang semut supaya semutnya tidak masuk. Oke, kita keluarkan isinya ya. Nah, ini seperti ini bentuknya. Nanti kita ambil IC yang ini, mudah-mudahan bisa digunakan lagi. Oke, saya siapkan soldernya dulu. Kita coba dulu berapa nanti ya. Oke, langsung saja kita bongkar IC-nya. Dah ya. Oke, sekarang kita coba, mudah-mudahan berhasil. Coba, mudah-mudahan berhasil ya. Bismillahirrahmanirrahim. Ya, sekarang kita coba tuncapkan ke komputer, kita tes masih bisa atau tidak. Mudah-mudahan berhasil.
berhasil, alhamdulillah. Kita Oke, sekian video dari saya, mudah-mudahan bermanfaat. Terima kasih, jangan lupa like, share, and comment.